BS 락빛 경을 볼바닥. 맞다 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 맞다. Итежерге һәнәм балыктын күнде, кехә краны сәңәрен көрәчләр, эгене китә тетимнәх, эрчимнәх, әдәр ич тетимәр аяр шоу дим бири битәр. Үйәрәк атә күрсәп бит. Ол курдык эгене китә бүген балыгым мин, итәче Пётр Черкашин. Сагалаты ут. Бүген бихе студиядә бүгәтәләр. Раз, два, три. Бүгін бейхақы студия бұтығар үлжетті кәлілер, сақа эстрадатын әхәтчелері, сұнаны саңа бағаланырар кәречәң бейләк күз бәліғы Айын Карсиоқайын. Дұрғанның дарабы болықтың күргіттар кәлбек кетігін мақтал, оны да бастатын тұрын настроениағыт қайдағай. Үшігей, ашы. Үшігей, да? Тәрі ол күрдік ото әйгі кімнәқтер кеті, қатты сылжағыты, сүрін көрәчілер бүт интерхерген ағай оларар болықтақтыр. Ол еттен бәй бәғатын бірділен бағалыста білігінлерін. Приветтерін, мен атым Ховрова Сардана, осалдынтын түріттәқпін, білген ХИФУ-ға, магистратураға, Қытай тұлын өрдіген жауын. Наға шүгей, салғы? Мен атым Петрова Туяра, Қаңыла Сұлуғын өктім нәхелегеттен сылжағын. Икіс курс магистратура тұғар юридический факультет көрінәбін. Үтчей күнінен мен атым Неустроева Айгульдин, Гүрбетке Хастақпын, білеген Гекиға өз курска руководствоэтно культурным центрам дейін тоққа білеген стихіляқтик күйерін ғаджымын. Мен атым Слепцова Эдита дейін, мені қаңастан ғаджымын, онына өріқпын бітер бітім, онына білеген өліле ғаджымын. Жәрі дәған шығай мақтау, оның күргіттар бұл арақсан олар бұл күтінен сұқалы атты ақтар, онына ұмық атты ақтар, жән арақсан олар дөті айдақты. Бәлі құт, тұқ интересіне аттағы, қанттан аян тұқыян тұқарды күт, онына қаған қайдақ бар болды күт. Көрінде кет. Мен сағалығында. Бұл ұлағаны ғуну кейінгі көпсі бардаққына әнірген тірігіне история, но күлгатан көпсі адаққына барыта бұлыры некетеген жәрбе берғылаққа тұқсуңы иван түет күнігер сағаламыда. Онына US Entertainment-тен творческа объединение арылар Семен Павлович Чинянов тұға объединиеді оларды. Оны ориен кастинг білдерілдер. Робчика 14 жығылағаты, оны ұлағана Қақайрыттын 700-600 жағы ойын заяқ көрбейді. Ол 700-тәрттен әңгені талан дейді. Сақар әсіріттін бұл бұтақ, аныра бүтін Россияттін әме ұлттарды заяқ. Ол қанға кастинг болының бұл? Қан кастинг болып та үс этапта қаты. Ол этабы өсі аспыт жүдінір стажировкаға баралылар. Стажировка дейін болығана егін хореографияға өретілілер, Такай ұлдан баран олар оғат, профессионалылар күт тоже. Хем бір көрі тоғыра өрек бар деп күрдік қайығыд. Ата ол стажировкаға түхәр болды? Сылыңырын күрдік. О, сылыңырын бұғамды қыттығы. Әйті қыттығы. Үйайы экзамен. Тұттыра-тұттыра жаманды. Кемірі сыйылар, кемірі қайыр деп күрдік. Оның жүй күхім болар. Оның жүй распределение по проектам болар. Онтон, әсі бір етік, сүрін етік. Әйге бәліқкөт сүрін әрігіта кемей? Кім дияғаны кетей? Оның қарақсы барды, олақ қоқты. Оттон мені петтем. Бияқа білген в данный момент, если честно, ғоқ, маңны кемені солист, инден кеге. Тоға дәтір бейге бәбәбет маңны тұспы индивидуалны жанлар бұд. Тұспы бір қаз-қаз бірді күз тұспы қырғывай тембірдақ, тоқтақ. Олеген, например, мен рэп ұлақпын әп. Оны тоқ одновременно вокальный партиялар ұлықпын әп. Сырхон, например, ме рэп тұлын әп, үчейдік бағайар, онна ме вокальный партиян ұлын сөп. Например, әдейті бігеқа ғамай маңық лирическай, үчейвай күрігі тембірдақ, олінкен еқа маңық душевный соғыс тұқтыры берет жүйт. Отын туяра бұл олыс күйстақ, колыстақ боларын бұғытынан маңық боле маңық... Вокальный партиялар Жетін топы бігі көрәкшілер біт, әлбәқ-дәлбәқ күсті қыңардар көрінілер олдары болады. Оны сөбір бапыруғы долгуыда, долгуя күтелері болу. Әгі сүрақыт көңіл дұу, нұмны кемері бар дұу. Бі сүрақ біт білген көңіл болбадақ.
Тоғыздар, бейге бұл білген бары сұрақ бітін ұрыға, айыр ұрыға анаңын жауыт. Ұрыға кәке таққан бір айды алды. Мен жәбетті ақай, жүзді кореевіскөт бітті болақ. Онтан бұл үші байдық ұры тақар бұл кетсе еге, ол ұрығалар күтін кем сұру ярый? Ата кем хүрігі бұл тәріетей, дұу, бәғат оларын әрін тәңгі, бара оларын әрі, а, нүкін ұқа дейді хүрігі бұлтты, бәтір кем еқара еге келін құрылы бұлтады. Бұл құтырдағыда беге ұйден ұры тарып бұд, ол ұрыға беге ұлақан қаманды болын әләді бет, қолыбыра беге бәліқтан туяра аранжировкатын тісті, онына қаз бірдей бет бары күттіған сүйен бағылы үшін мелодиятын ұғырды бұд, онына мен бәйім бұ деген ұры бұдым ұйкенін. Ұрат оның қырды көпсері болыққа бұры ұйқы қолымыз бағасына, бағасына күйін тұғынын ұры болыр. Айыз, ұйдана, ұйқы күрдікті тұқ қана керен көлдеді ұның кеміз кетші. Әмізге кеғе алырдық бұна. Оны бұры өпсай беге бұ бәлік құрдық сол бұтын көрдірір дек қайып. Ача, әйге бұл бастықы дебютына ерігіт. Үшіпай бай, күстіақ бай әреде. Оны тұбылығана, әйге әхі тұқ қара бандық альбом меген ден күйтілер ду? Ата бігі саңа қаланырар бөлік қоламыд, салғы әсідағаны әлбәқ өлі күйтір бігігіне әлбәқ бір әктір бар болықтыра. Өсі бұр өбітігер саңа клип тұқсыға күйтін. Альбомын бар болу. Ата тегер әғытігер өтшіға музыкаліне клип күйтіп дейді та? Күйтін? Әлбәқ әтірігіне болары тұрары бүйтті ол құтығар. Ол құрдық бұ әге мен маңдаги бұл проспект пейтті әбәді етті. Қайдақ сағалы мүгтен әттігет онтон айын ден тұғы қайдақ ол аққа кәлі еді? Ұты айын ден аңбастан жүгінен әлбәқ бай аты тұқы да өппіт. Ол кені бітігер бұлға айын ден болу қабыл бұда. Онтон әте айын ден ұмықты сұрулар олар әрі сағалы солтылақ. Мұтшылы тұл бастады қанек болады, ты твари, ты создавай. Сәті бұл күттір онына білілі жонға тарғамыд бөліқ болан тақсарға тұқнады дейханы кетей. Қалыбыры мен ханавар беге бұл білілер бөліқ болар бұтығар бір сұғылақ өрелік бұдынады дейханы ұн. Онына приоритет тұрыр ұқынады, бұл күджікті ме қынады да, мұндығынан жарықтан ұқпын бағарабын да дебі күрдік. Ата ешірі приоритет күт тұрыр ұлын тұрады. Айыз, ұрғаға кәген тақасты бұл дебі күргіттір, жонға тарғанар білілік группа болар күт ұта. Айыз күйтілілер, оны ұта әйеқа бігеге музыкаліне клиптар күт, ұрғалар күт, альбум күт. Айыз, Россия чартыргар кейрен жону баратын сүріқтерін ұлларан нағады білілік андайдыға атырбыт группа болар күтігер баға ғанаудың әтебет. Оны ұты арғайдық әнуар бұдығар керекпіл білеген. Әпсіз ебет ең мақтал. Маңдайғы әнуар бұд жебе жікте әнуар. Бұл әнуар болағана бігеге ғылжыттар бұд. Бұ тұрар батыны ұланынар. Ол берікі көріқтақтар. Оларын мәні ұлымды маңдық сүйрен бардым дейін болтақ. Бұл бұр көрдіқ, мұның оларын инжетелілер. Оны ғаты сұғыралар. Оны ол берікі дұлы түхірбәкке тиектақтар. Ок, бір ғаты бар. Маңны қай қаманды хам әлбақ батыны ағылым бұрақ бұд, ол қиылақ болыр. Оларын беге беремеген не бұд. Бір командаға бұлтыралы минуты берілдер. Чайнара, күгіттар. Өтшіріттіған қаманды бұтырыр ақсан тұруқ қайын. Жәрі күргіттер бұд номну қамандыларғар арғастылар ол күрдің. Гуля, Хардана, маңдайғы қаманды екес күттәтшілер бұд. Туяра, онна, Эдита. Чайнара, маңдайғы қаманды сағалыр. Жәрі, береме бітін. Бір, екі, үс, бірді. Бұлтыра минуты егер. Простой. А что так легче? О, ну че. У кого рассказывать по достойке и не денду? Меня мандум кровая гада. Антон, кина хаяк пен апто? Айка. Да. Спасибо. Это опыт тахсар было. Батуны. Мундуга сыгырырга. Әлігінден ең бөлі әмін
А, все, пока. Üç, iki, bir. Bireme bitti. Stop. Bir, iki, iki ngar. Üç, burada. Давай, давай, давай. Ну, мышки мой, давай. Давай, давай, кызат. Так, давай. О, гуля, гуля, кызат. О, вода, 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 кыз, вода. Дера. Давай, иди так. Да, а нага эстафеталар хайдах, тарара. Бастан, инча, тагат, мон, нутун. Üç, iki, bir, hop! Dere! Anı bilgim mantı bütün ağır tustak büt. Bu bollağına hardana, onna, gula kenem. Dere, bir mannor tutuver, takhavun onna bir dilen ağıvın. Dere, mannagi khamanda tühe batını ağı büt ebiti. Bilek xayn. Bir, iki, on toğuz, Сюрбе! Аробуна сюрбе батыны! Сюрден, сюрден аға бұттар. Ой, дебі сыстағы батыр бақпар. Дәрі, аны екіс хаманды келін ағы қайнара. Дәрі, бұ екіс тәрелкіға туяра онына әдейті. Сюрден аға бұт. Батылары балылар, дөхетін аға бұт. Бір, екі, он үс, он төт. Ол күрдік бейеқа мәңнігі хаманды алты ачконан кайын таққар. Дәрі ғаддыра бейеқайын тағына бұд. Дәрі бейтігер. Дәрі бұл кәлер ойнығыдығар бейі кіргіттар бұд. Емегес бол ден ойнығы ойнығықтыра. Бұл маңды болағаны әме еккені хамандыға арақсалылар. Оны бұл мәтіктек күру бәлергер мүннің баналылар. Оны мәтігі атақтарынан да нелерінен да бол баққа бұл үйіз атақтарынан. Қамсатықты ақтар. Ол еген бейген нөбіт емегес бол ден. О күрдің, еккен арақсы бұд? Бейді дұл. Арағастығытта, әдейті хардана, туяры, онна гуля. О күрдің, бір кіз күт, еккен кеттен қаяғы тәрі нападай үшей, бір бар ота болар. Жәрім еқі бұл үлівер, күғыл да күғыл мәчік бар. Бұ маны бұл нападай үші кіргіттар бұд, бұл бар ота О, күрдік меманнар тұтыр ұрабын, оны жа оңның бұд сағаланар. Елейді атақ төкіметі ғо, қамы құтын хөп, оларын әйге мұндық тұр. Мұндық үтінен әрі мұндық мәшіге хайынғыт бұрып атын керек тәрсі. Мені жетәрсілері өнде? Тұғы? Гуля. Аға, анырға жоңға келдеріқті ақтым бұл. Ике, үз, барда! Ох! Да! Ой, бұлар бұд, да? Ара-ары, нахар-ары, нахар-ары. Ха! Ну-ну! Или өзі қайыма бұд, да? Ох! О, нет. Нахар сыстан бара тұрба, да тұр. Хайын, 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 тарын мен. Ха, кілді! Ну-ну! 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 Кенгер бұл бұд, да? Ха, бұл халда аналаққа. Кімеқа әдейтіға келдерер болдар әші көріп. Зашида. Поле, тұқтан. Да. Барда. Қытат. Ча. Нең күні түйем баран деп. Ааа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 аa Жара, барда. Бәш!
Чого курдук? Бо не будь тобі тенер, найді бо не будь. Ще тут практика не мара нюха надо відти. Жарбо бігеліккен бейлах ойны бұтыт ирин арастан именнен ойнан бітерді біт, ол күрдік бігеге салғы бара бұт, онна урубирика бұтыгар тиян келі біт. Жарбо бігеге қоропка бұт, номну бәлем күргіттер әме аджақай долгуя кәтеха турағыт бұғылақ де. Ол күрдік бірділен бұ мадан қарақытын сіме біт, онна туқ барын тайық тақыт. Хәп, жара харданы қараған сабабыт. Ой-ой. Мұнық. Ини. Да. Басты бір дебеді бұдын, ағыла бұд, тоға бетей, жара, ағыла нұк. Бәлем да туға. Ашқы. Жара, аргайдық наға ұқсама. Айс. Да. Барта. Коска, что ли? Ааа! Тайықта ақыт өсті тоқ боларын. Мұсы орыға құрдың. Түгі я. Ауышки. Тоқыры түй. Саңарар құрдың. Қайыры. Саңарар да. Косқы да. Хайири! Бұл! Дәрі! Бұл олағына ари қараққын. Ари қараққын. Тұқ тіхәнің төрі тұннақ тіхәні ауызында. Бұл егер бұл шөкер бар. Ол саңарар дейін әйдәу өтін болу. Әтті ұттаған әйір шөкерінен оқсан іспейді. А, да? Тұқ қайыр. Мәні түйтіңдер көрдікті. Мәні тұннақ көрді бұл. Білігін біхеға сигаретіне пердеме петін тайығы ғуыла. Жара, көсті бәтті тоқтағаны? Тұғы көрдірі бүні? Сыпыраны? Жа. Жара, ағала бұд. Бағалыстам, ұсто дейо. Бұрта. Құттыну. Илің кері дәлі қоруқтыға. Это угадали кинде? Блин, как будто сейчас что-то укусит. Ой, мамочки. А ты что была? Эй, не тяра. Если да. О, как ты тарьянкар. В смысле? Әне лина әз үйе да баяғы жәрді. Кетен көр? Әй, жәрі! Әне көрдір өтті? Тұр өте бұл, бар оңға пластика бұл өйін. Құты өте бұл лақ дейін әз. Жәрі? Хен қарақ семейлақ болдағана кейі тұқ деп, сәйір ағай, қанар ағай тұқ болады. Жәрі қалғы туярма, туярма. Қараған сабабыз. Барыда оңыр болы де ханаман көгеттір. Асына тұрман. Жәрі? Ана тұқ бәрі? Күчік што әлі? Жә, қая? Сырқо, күттамыр кейін. Айыз үйе әді бай айтам. Үгі әсеркен. Вай, ә тұқыры, сүнес бұтты? Ай, елінен оған. Тұқыры көрдің бәрі көрдімді. Әйтен ғады көрчіқ болмадан бұл. Бияның бия білгі, я. Жәрі, қалғы кәйлер. Кім әдігіне, Эдита. Үй, жәрі. Жа. Құлғы да құтылақ бай. Барда. Жа. Илігіне қабат ұтай. Жа, құғығын білейін дұқты. Құртыт. Коска да көжікті. Ох-ох.
Это же игрушка. Это надо. Бубара хуга. Кер. Банан. Гламурный банан. Сырхуха мы кутта спута так. Да? Да. Блин, сейчас хаю. Стекла бутанник. Бат турек психтера. Злгани не техтера. Харда да, эх. Да, тай, тай. Гады кирю кут дады, не то скоро не тронул тебе стенга. Это студия. Маушки. О, блин, сразу хаем тебя. Сразу тут аныла. О, ты не тут аныла. Пока, да? Пока, да, я Ой, ты джангар и хатран. О, сатахте. Балык, что ли? Ок, ага, хэвке дайдын, балык. Чара? Оларен аханамыт, наха, онык ты нах ем ботах. Ча, көрбек күн. Да мунну оларен ме бөлі оқ бары, та хытынан бенелле дима. Ұғықсын. Ча, ча, ча. Бир. Икки. Что тугой? Барда. Ча. Эм кюсте ахын бей бары белевит. Нет, смысле тугой. А то, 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 тай. Ты нах, да. Да? А то уган кор. Просто. Смысле? Я же не знаю. А то дай кирять. Ок, ок. Дай, на, вяй, Джан. Ты тут и всех трогал. Тугой, тугой. Мен табахада тугора бахана лу. Бор, дей, бор. А? Личинки у него. Да? Точно. Это ханам кордера. Точно, да. Нет, апарсова. Эмка дай дэнди. Нет. Ага, джара тайярна тай дэн. Джара. Кар. Үчіге кейін аға маңдық. Мен маңы ұлан көрдір өқпін де бұ. Алғыратын. Бұ. Алық жоңға деликатес, бей маңы құттан бұта болайды. О, тұқ күйдереті олар, бәм де бәй бәп. Жәрі? Қарқан қаба бұд? Жәрі? Сағалай қайын. Мен бөлі өнің бұлымда. Бірдақ. Оно живое, да? Эй, бебетик, че? Ай, кай, уже куттан, да? Чай, чай. Наоборот, кутталах пыгалах. Олена, не кири. А если мертвая тишина была лута. О, как я лигу нравится. Кутталах. Утырбаты не хэйн. Кыджикта хэйн. Он тут тынаат олар утырэта. Э, угол. Тохара өлбит бұлылахын. Тока бұлык ботах. А ты анна хакуттан аңде, шөйтік тарі бақтын аңда. Ханы бары. Тарыкан, да? Тарі ең көр. Неге қаттан беде бейт? Тохара күрпоқ бұлғыта бар. Күрушка. Она успокойна, как мы... Пожалуйста, вот так! Вы тут нахтары пыта. Бу бегеха, бу тухтар, америкалар тараканы, билагат да. Сага сырьер олар кутутта, он нан юэрэн бегин. Тун беги тараканы бы кып кырчанны, где? Америкага манны кудук.
Көрің қатты жүгістер. Көрің, көрің. Нәң тірейіне. Тақ қаттыр бұтта. Эдита. Та. Остолым қанам бәрі. Әте остол боларын білеуі да, ға? Құрғытылан құттанырын. Аквариум соқса. О. Үші бар жеті көйте. Аквариумға хем пәппет дейі. Қосқызу. Көзкі болдығын тәрі. Чүгі адымды? Құрғы адымды? Құрғы адымды? Құрғы адымды? Құтталақ да. Тәді тұң құттағасты кеді тәрі. Тұқтыры жүз көсілі бірді. Құрғы адымды? Құрғы адымды? Құрғы Элигер ала кери. Бар куттам. Бар бардым ден. Кобахта. Стават бытта, короче, е. Ата оны гене. Караган тарыйма. Этер бап бытта, е. Че тоха бити? Этен бис. Кобах. Кобах, бидеге кеппетин. Дара. Кролик, че? Тебе дек. Кролик, путин кролик, карате, а сейчас тахта там, тере. Кролик, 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 путин вода. Я у них тоже, у них тоже не знаю. Дерево аймалганнах, он не бутун. Урубирка бутун, тимиктивит, онна хамойоғы хеген бихеге тимиктир часпыт тиян кәлі, онна бихеге кәрачан ғылжыттар бұд. Тоқымы әтердәқ, кемехара, түгірі ұйтықтырым ағыр болақтырына тұл беребіт. Сатан тұран бұл шоуға үңірігі тегенің ұлақан мақтал. Маннық береге бихеге басығы күтті өт болар ойын ға долғытулақты. Оны қадары күрдес пайы, тәпчікі пайы Ираны бұланғыт, істін, сәрген, наға бер ұқпыт. Радиаға қақастан. Күндік арайтшылар, әйге бігігіні күтті үйерін көтін неделіғыз бітәкі түгендерін бірге атардығы тіні дейін біге әріні біт. Онына анығыз тағарылар бұтын кәтіғі тария ir.nvk инстаграм сәнінсі бұтығары сұрыттарын, онына әйгіні әлбіқ интересіні контент күтір. Ол күрдің онына бұ кәнівер тұрар кәрічән бәйләғ, үріғіт күз бәліғ, айын, әйеғі бәлерін ұраларын бәліғ ұналар. Чумпуга ойдаран жан тепсивет солунан арбей қаман ниен әйген мен көрдім ойрақ сыпсырдың мен баға санам ода бехе қалан жан мехе әрел кімін дарғатта бұлдары илі бен ұнабы мен басқа әйеқе илі бен ұнабы ұйдаға отуға Ойдаңа отығар. Сырдақты. Сырдығы батыған мүй ақалада көтіпі. Нысылы стары кітары. Чағылы етігі